Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Үтүө кэһэнэн. Биһиги биэриибитин көтүппэккэ көрөр дьон ааспыт оптуорунньукка ас доруобуйаҕа куттала суох буолуохтаах диэн кэпсэппиппитин өйдүүр буолуохтаах. Бүгүн ол теманы салгыы сайыннарабыт, доруобуйаҕа болҕомтобутун туһаайабыт. Вируснай инфекциялар кэннилэриттэн биир саамай тарҕаммыт ыарыы туһунан кэпсэтиэхпит паразиттар тустарынан. Бу ыарыы туһунан бары билэ-истэ сылдьабыт, ол гынан баран маннык кэпсэтиигэ таһаара иликпит. Онон быһааран, ырытан биэрдэххэ туһалаах буолаарай диэн бүгүн бу теманы таһаардыбыт. Биэриигэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, Роспотребнадзор уонна тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун бэрэстэбиитэллэрэ, мединститут устудьуоннара кытталлар. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрэ 412 38 97. Биллэрин курдук, специалистер өттүлэриттэн сөптөөх быһаарыы, өйдөтүү барбат буоллаҕына, сыһыана суох дьон сыыһа өйдөбүлү үөскэтиэхтэрин уонна дьону буккуйуохтарын сөп. Холобур, интернет эйгэтигэр паразиттар тустарынан элбэхтик уонна дьэ сөбүлээн суруйаллар. Киһи аймах 90 бырыһыана бу ыарыыга сутуллубут дииллэр уонна үгүс ыарыылар төрүөттэринэн паразиттар буолаллар диэн куттууллар. Ити төһө оруннааҕый, төһө кутталлааҕый чахчы оннук киэҥник тарҕаммыт дуо? Биһиэхэ республикаҕа статистика көрдөрөрүнэн сылга 5 тыһыынча киһи ыалдьар, ордук тарҕаммыт ыарыынан интербиоз уонна дифиллобактериоз буолар. 5 тыһыынча киһи диэн улаата хас бырыһыан? 5 тыһыынча киһи диэн улаата олохтоох нэһилиэнньэ 5 бырыһыана буолар. Ээ, отой кыра битти 5 бырыһыан. Ордук интервьюһунан оҕолор ыалдьаллар, дифиллобактериоһунан улахан дьоннор ыалдьаллар. Те көрөөччүлэбитигэр бастаан быһаарыахха эрэ, паразит диэн тугуй? Паразит диэн... Маннык туох эрэ маннык организмы хиир организм диэн аахпытым. Холобур, биһиги историяттан саҕалаан этэр буоллахпытына, паразит диэн бу былыргы Грецияҕа дьон били туора туран нолуогун хатаан төлөөбөт иин киһини ааттыыр эбиттэр. Онтон кэлин уон бэһис, 16 үйэҕэ Европаҕа бу паразит диэн бу уопсастыбаҕа аата суох дьоннору быһаччы сахалыы эттэхпитинэ бу ыҥырыллыбатах ыалдьыт диэн буолар. Ол аты бу паразит диэн тугуй? Бу тас эйгэттэн биһи организммытыгар олох ыҥырыллыыта суох киирэн организмҥа олохсуйан бэйэтин олоҕун саҕалаан дьонно биһиги бу клет хааммыт хааммытынан биһи холобур аһыыр аспытынан дьэ онно кини тэбис тэҥҥэ олорсон бу ыарыы холобур буолуон сөп. Хайдах үөскээбитий? Хайдах үөскээбитий? Кини болото бу былыр-былыргыттан опсанан бу ыарыылар бааллар. Бу научнайды эттэххинэ холобура паразит диэҥҥэ бактерияларын да киириэхтэрин сөп, вирустарбытын даҕаны этиэхпитин сөп. Ити бар билин гельминталар диэн ол эбэтэр чиэрбэлэрбитин эмиэ олорго барта класс клаһынан барта арахсаннар үрдээх элбэх көрүҥ бар. Ол гынан баран ити бары көрүҥүнэн дьоннор бары сутуйуллан тоҕуһуон бырыһыан ыалдьа дьыллар диэн олох сымыйа. Диэхпитин баҕарабыт биһи быраастар ону барытын көрөн, билэн эмтии сылдьар дьон буоллахпыт дии. Онтон бу манна дьэ хаамай главное киһи илиитин суумматыттан. Бу биһиэхэ тас дойдуттан билигин бар бу туох бар оҕуруот астарбыт, да, фрукталарбытын ситэ хуйбакка, бу хаппыыстаны даже суйбаккыттан сөп да бу буортан, сиртэн, кирдээх илииттэн барыта кэлэр ыарыы. Онон дьэ холобура киһи бэйэтэ тус бэйэтин бу гигиенатын ырааһы сөп сөпкө тутуһа сылдьар буоллаҕына кини ыалдьыбат бу ыарыынан. Сөп. Дьэрэ чоо билигин маннык диэххэ. Биһиэхэ төһө сөптөөхтүк бу ыарыыны утары охсуһабытый? Биһи бу республикабыт иһин ылыах. Отто итиннэ кыратык тохтоон ылыахха ити баарын тоҕуһун бырыһыан диэн отто ити наһаа үрдэтиллибит цифра диибин. Оруна Оруна суох. Тоҕо диэн инфекционный ыарыылар уопсайынан бу уопсай ыарыыларга баара суоҕа биэс эрэ бырыһыан ылар буолар. Ол биэс бырыһыантан сүүрбэ бырыһыана эрэ ити паразитка сыһыаннаах буолар. Ото бу 34 оройуоҥҥа барытыгар ити паразиты булар кыахтаахпыт. Быраастар бары үөрэхтээхтэр, бары билэллэр. Онон ити өттүгэр ото үчүгэйдик үлэлиибит диэххэ наадалаах. Паразитолог диэн специальноһы мин истибэппин ээ. Хэдэх быһылах. Биһиэхэ ол Ото бааллар итинэн паразитологиянан оттон. Терапевтэ быраастар дьарыктаналлар, педиатрдар да дьарыктаналлар уонна оттон основной врач-инфекционист дьарыктанар. Оттон биһиэхэ бу иһигэр паразитолог диэн быраастар бааллар. Ол буоллаҕына биһиэхэ бу үһүс нүөмэрдээх республика балыыһатыгар кабинет баар. Ол буоллаҕына уопсай координаторынан дьэ кини буолар уонна ити методическай үлэни күүстээхтик ыыталлар. Оччоно паразитолог диэн идэлээх биһи специалистар бу бааллар диэн этэр. Бааллар лабораторияларга бааллар. Ветеринарияҕа эмиэ. Ветеринар паразитолог диэн туһунан идэ буоллаа дии. Ити паразитология медицинаҕа баар, ветеринарияҕа баар уонна агрономияҕа бар да үүнээйи паразиттарга. Кугуска бар. Сөп. Онтон дьэ ити паразиттарбытын биһиги били выявляйдыыбыт диэн нууччалыы эттэххэ хайдах булан ылабытый? Итиннэ биһиги лабораториябыт саҥа тугу эмитэ киллэрэр дуу? Сонун. Дии ити боппуруоска эппиэттээтэххэ республика үрдүнэн 218 лаборатория баар. Ити куоракка хас район киинин балыыһатыгар, участковай балыыһаларга, врачебнай амбулаторияларга ити 218 лаборатория лабораннар көрөллөр. Ити дьэ паразиты буларга билиҥҥи основной метод конечно микроскопия диэн микробун микроскобунан көрөн именно киһи хоччоххойун ылан ону көрөн дьэ чинчийэн паразиттар сиэмэлэринэн бээлэринэн көрөн диагноз турара чэпчэки ону самое главное сөпкө хомуйан аҕалыахха бириэмэтигэр аҕалыахха наада ол таһынан холобур ханнык материалы көрөр бүттэтэ киһи хоччоххой эрэ буолбатах паразит эппиттэрин курдук тыҥаҕа быарга барытыгар бар ол аата ииги көрөбүт этэргэ дылы хоччоххойу көрөбүт сили көрөбүт хааны көрөбүт билиҥҥи олох сайдан иһэринэн иммуноферментный анализ диэн бар сорох паразиттар таска тахсыбаттар хааҥҥа сылдьаллар ону именно иммуноферментный аналиһынан көрөбүт Уонна атыттар холобур ити төбөҕө иҥин кэлэн үүнэ үөскээн бараллар. Онно магнитно-резонанснай томография диэн баар, компьютернай холобур тыҥаҕа үөскээн хаалбыт буоллаҕына компьютернай томография диэн баар. Ону уопсайынан эттэххэ, тэбис-тэҥҥэ медицинаны кытта анализтааһын, чинчийээһин тэбис-тэҥ хайдан иһэр. Маны тэҥэ ити ФБУС паразитологическай лабораторияларыгар тулалыыр эйгэни эмиэ көрөллөр. Ууну, холобура, почваны, аһылыгы, ол иһигэр оҕуруот астарын, фрукталары иин барытын эмиэ көрөллөр. Паразитологическай ыарыылар возбудителлэрэ бааллар суохту диэн. Сөп. Дьонтон бу быраас буолаары сылдьар оҕолор ыйытыы үөскээбэтэ да эһиэхэ бу кэпсэтиигэ? Үөскээтэ. Миэхэ бу билигин саас кэлэн диэххэ дуу, эдэр оҕолор, ыччаттар им бары туохха да халлар дити. Айылҕаҕа шашлыктыы им бараллар. Аны ол шашлык киһиэхэ били сиикэй эт буллаҕа димэ. Онно паразит тэһэ баар буолуон сөбүй, били сибиинньэ тээгин булар бутта. Сибиинньэ этэ барыта ветнадзор, Роспотребнадзор нөҥүө барар. Ол иһин онно трихинеллезка көрөллөр, сибиинньэ в основном онно суох буолар, барыта бэрэбиэркэни ааһан кэлэр. Киһи биһи аха эригэр быллаана туохтан кутан эт нөҥүө сыстар баа трихинеллез ол эһэ этиттэн киһи ыстыан сөп. Эһэ этин ол иһин туохтук икки аҥаар үс чаас буһарыахтааххын. Ол бу каптии гынар, суши гынар иһин Кырдьаҕас этин. Кырдьаҕас этин. Ол аха эригэр улаханнык тархаммыт өсө трихинеллез эһэ киһи. Сибиинньэ этигэр өссө свиной цепень диэн баар Свиной цепень. Аха, ото икки бактерияны иһэ бэрбеккелии булахтар. Бэрбеккеленеллер. Онтон убаһа этигэр бар ду? Убаһа баллааны бэйэтин үөннэрэ, киһиэхэ кутталы уохтар. Ити листиктери барта убаһа бэйэтин кэннин. Специфичный. Ол аты биһи убаһатын хикэди хирбитер куттамакка сөп. Киһиэхэ бу туох ынах этиттэн ыалдьан сөп, ити райнхоц диэн или таба этигэр бар буолар. Уонна ити свинья этигэр тениоз, уонна ол трихинеллез эһэлэргэ бар буолар. Ол паразиттар мин үчүйдү оргуттахпына өлөллөр да? Үчүйдү оргуттааты, үчүйдү буһардахына өлөллөр. Оччону ол ынах этин уна таба этин Сиикэйдии эбэтэр кыратык буһаран бараан, билтаһан шашлыктаан таһан эрэ буһаран баран ситэхтэрин ыалдьыахтарын сөп. Ити өссө этиэхпин сөп, ити паразиттарга балык буоллун, эт буоллун, самай билиҥҥи главный туга көмүскээһинэн ити күүскэ буһарыы. Жари да гынар буоллаҕына күүскэ жари гыныахтааххын бириэмэтин. Ото балыктары туустуургар бириэмэтин хас күнүн тутуһан концентрациятын туус концентрация тутустаххына эрэ киһи куттаммакка иһэ. Ол гынан баран этиэм этэ өссө бу балыгы астыыр хаһаайкалар бу устудьуон да буолуҥ астыы тураҥҥыт эбэһээт сэрэхтээх буолуохтааххыт бартын чинчийэн көрүөхтээххит. Ити дифилоботриоз, ити тарыҥ диэн сахалыы этиллэр. Оннук же ити оҕус сиэпэнэ кинилэр эбэһээт көстөллөр. Кып-кыра сантиметр аҥаара чиэрбэлэр баар буолаллар. Сибиэһэй балыкка арыйан көрдөххүнэ, өссө кинилэр хамсыыллар. Ол иһин мээнэ быһан баран сиэн барымаҥ. Маҥнай буһарыаххыт иннинэ үчүгэйдик чинчийэн, чинчийэн көрүҥ. Оччоҕуна эһиги Этэргэ дылы, ити ыарыынан сыстыаххыт суоҕа. Олох көстүбэт буолбатахтар. Ол гынан баран өссө атын паразиттар эмиэ бааллар. Биһи ити эппиппит курдук аан дойду үрдүгэр 200 араас өҥө биит бар. Но улаханнык ыартыннарар бу Россия үрдүнэн 20 арааһа бар. Саха иһигэр эппитин курдук быйыл холу биһи аҕыс арааһын көрдүбүт. Онтон саамай частатык дифилоботриоз уонна ити энтеробиоз ол аата астрица диэн норуот билэр. Ото аскарида, трихонеллез, астронглоидоз итилэр буола биһи республиктар хылга биир-икки ити тас өттүттэн кэлэр паразиттар. Хылга биһи ону биири, иккини, үһү Быйыл трихонеллез арый элбэхтик буллубут. Уоннааҕыта биир-икки эрэ. Он ол иһин бала ити биһиэхэ үөскээбэт паразиттар. Биһиэннэрэ ити основное икки. Холобур, аскарида уһун сылаас буор наада. Оннук суох биһиэхэ. Уонна мин кыратык бу этиэм этэ эбэммин. Холобура киһи даже бу ол аскари туох дифилоботриоз игил личинкатын илиистигин холобура ыйыстан кэбистэҕинэ киһи куттаҕа бар дии бу куттаххар үрдээх улахан биһине кислотностаах бу кислотность буоллаҕына кислота бу эттиктэри холобур өлөрөн кэбиһэр онтон оннук буолбат эбитэ буолар кыдьык этэргэ дылы хаамай биһи бу туһалаах туохпут эмиэ куттахпыт састааба кыра оҕолор тоҕо астрицинаны дьалларый Кыра оҕолор куттахтарын кислотата быдан кыра улахан дьон дьон кэннинэн инигинэн кини үчүгэй бадык онно ааһан хаалар дальше бу барар оһоҕосторугар хэпте. Онон бу биһиги кислотабыт куттахпытыгар үөскүүр кислота эмиэ туһалаах. Сөп. Тибилиини рекламаҕа тохтуохпут. Ол кэнниттэн дьэ бу ыалдьыбыт киһини хайдах билиэххэ сөбүй диэн, бу киһи бэйэтэ билэр дуу эбэтэр лаборатория эрэ билиэн сөп дуу диэн уонна хайдах харыстаныахпытый диэн кэпсэтиэхпит. Онон бука баһаалыста көрөөччүлэр реклама кэнниттэн биһиини эмиэ салгыы көрөөрүҥ. Үтүө киһинэн олох үһүгэр бүгүн биһиги паразиттар тустарынан кэпсэтэ олоробут. Дьэ мин оттон билэрбинэн бу биһиги өбүгэттэн олохтоммут быһыытынан сиикэй эти, сиикэй балыгы туох таһанаатын отоһуо хиэҕай олоробут. Онтон буоллаҕына дьэ бу специалистэр көрөн баран сиир буолуҥ диэн ити биһиэхэ сүбэлээтилэр. Бу Алена мединститут устудьуона буоллаҕына Булуҥҥа уонна Намҥа чинчийэн көрдө бу паразиттары уонна Тугу этиэххин, туох түмүккэ кэллиҥ, Алена? Биһиги отрядпыт үс сыл уже үлэлээн эрэр. Ол Тиксиигэ Намҥа Бөтүҥ диэн бөһүөлэккэ аһыллыбыппыт. Тиксиигэ 294 оҕону көрбүппүт, онтон Булуҥҥа 195 оҕону. Уонна пораженнаһа туох нууччалыы эттэххэ, Тиксиигэ 5 барыһын этэ, онтон туохха Намҥа 2 барыһын этэ. Уонна биһиги өссө эбиитин профилактическай туох үлэни ыыппыппыт. Холобур, ролик оҥорбуппут, онно анаан көрдөрбүппүт. Буклет, плакат иһин оҥорон барытын түҥэппиппит оҕолорго. Ол күнтэн уже оҕолор сразу, ол балыһаҕа сытар оҕолор сразу илиилэрин сууна барбыттара эҥин диэбит. Оттон дьити Булуҥҥа үс бырыһыанынан үрдүк эбит дии. Туохтан дии санаатыгыт? Онтон туох буолуо Онтон хас биирди били санитарнай били туохтара гигиеналара оҕолорун кине араас буолуо аха ол иһин онтон хылтаан буолуо. Онтон эрэ буолуо да? Онтон аха ну курдук это биир икки оҕо биир ыал оҕолоро этэ ол иһин оннук курдук. Онтон били булуҥнар хиикэй балыгы хииллэрэ булу. Ол биһи туоҕа көрбүппүт, астрица көрбүппүт. Хиикэй балык уже эти дифиллоботриоз уже туоҕа исследованиета атыннык барар диэбит курдук. Аха. Оттон дифиллоботриоз туунан Дифиллоботриоз бу эппиттэрин курдук Саха сирин Саха сиригэр элбэх киһи оттон Россия үрдүнэн холоон көрдөххө атын регионнарга кытта Саха сиригэр бырыһыана улахан тарханыыта киһи ыалдьыта эмиэ. Ол бу Саха сиригэр икки көрүҥ дифиллоботриоз баар. Широкий лентец диэн. эбэтэр дифиллоботриум латум уонна линтец чаечный диэн. Широкий линтец буоллаҕына промежуточный хаһаайына холуур киһи туохтан сыстар сордон балыктан сыалыһар, алыһар, Оно хаама ити ысталлара тугунук, тугунуктан. Үксүн бу Лена орто сүнньүнэн тархаммыт. Ленскэй, Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Дьокуускай, Нам, уонна ити Кэбээйи диккитэ. Бу орто сүүрээнинэн хаамай тархаммыт. Онтон ити линтец чаечный диэммит хоту өрүстэргэ бар. Олор была основном ити сиговай балыктарга омуль, чир, муксун балыктар уонна ити баранаатта, рябушкаҕа бааллар. Онто ити биһиги били тоҥнуу киирбитигэр иһин көрбөппүтэ. Маннык быһан Тоҥҥо өлөр буолла. Дөйө тоҥмут ити рынокка атылана турарга барыта өлбүт. Хас градуска өлөр? Холобур, кини 12 градуска үс сутканан өлөр. Оччону ити тоҥ балыгы куттамакка иһиэххэ сөп дии. Оо, хата. Бу олохтоох бу орто дифиллоботриоз в основном орто сүүрүккэ бу көрүллэр. Бу Дьокуускай куорат Нам Хаҥалас дикки хаан улахан бырыһыан зараженность. Ити тугуноктан основной. Үксүн уонна сайын сысталлар. Балыкты ыдьаллар. Күһүн кыһын элбиир быары. Той тахити тугунуогу инсиллеригэр сразу тустан бараннар хас да хоннорбоккалар эҥин били тутуспаккалар сразу утары тустама сиэн кээһиллэрди. Хорохтор вообще сикэдди сииллэр. Бар мирный город текке Бүлүүнэр эмиэ тугунуогу иһиллэр. Завозной буолуон сөп диэн. Ити рут отуту сыллаахха бастакы туох союзный гельминтологическая экспедиция кэлэн барбыта. Онно буолла Бүлүү орто үһүнүнэн эмиэ ити Подиопольскаялаах иһин үөрэппитинэн нэһилиэнньэ 69 бырыһыана дифилоботриозтаах диэбиттэр. Онтон билигин ону кытта холоон көрдөххүнэ дифилоботриоз аҕыйах быдан. Ити хас сыллаахха? Ити 31 сыллаахха. Онтон билигин баллаана аҕыйах. Ити баллаа туохтан диэн биһи төрүт хайыбыт сибээстээх. Промышленнай ити Бүлүүбүтүн газ туттулар, онно промышленность сайдар. Уун өтө экологиян киттиэр. Онно паразитын эмиэ ахсааны паразитын хайдан киэриэр киһиэхэ калиэрдилэ элбэх стадиялары барар. Олор сымбытыттан Кинилэргэ эмиэ моһол үөскүүр. Моһол үөскүүр. Экологиян кирдээх буллаан ол паразитын эмиэ үөскүөмүн. Эмиэ үөскүө. Ол оннугар Эйиэхэ ыытардаахыт ол. Холобура ити дьиэбэр куоскалаахпын, ыттаах им булахпына туох эмит паразитка хастыахпытын сөптөбү. Дьэ дьиэ кыылыттан хастабыт туо диэн. Дьэ дьиэ кыылыттан куоскаттан хаалыахха. Куоскан была дьиэҕэ олорор, ханна да кутуйахтаабат буоллаҕына, дьиэ иһигэр олорор, ханна да таҕасар буолаат ыстыбаккын. Атын куоскаларыттан хаһа билсиэ. Онтон хаамай куоскаттан киһиэхэ хастар ыары токсоплазмоз диэн. Эти протозойный ыарыы. Куоскаҕа была оһоҕоһун эпителийигэр эпителиальный кишечнигин эпителиальный клеткатыгар олорор. Онтон киһи уонна ити кутуйахтар, ол быраас элбэх кылгаһыстар. Ол былаана уже циста, цистная стадията үөскүүр. Ол мэйиигэ, туохха, онно была хаамай кутталлааҕа ити ыарыы беременный чөчөргө куһаан. Беременный чөчө аборт буолуон сөп, аны была урод куһаан оҕолор төрүөхтүүннэр, мөттө оҕолор. Ити ол иһин беременный чөчөлөрү куосканы кытта наһаа хайааман диэн сэрэтэллэр. Уонна эбэн эттэхпитинэ, холобур, бу биһи оҕо быраастара көрөбүт буоллаҕа дии. Ол бэт редко итинник холобур диагнозтаах оҕолор. Ну, диагноһын биһи бэйэбит чинчийэн дьэ туруорар буоллахпыт дии. Ону холобура дьэ бу мэйиитэ эргийэр, эгин хотуолуур, таттарар, эгин оҕолор дьэ оҕо кэллэҕинэ, онно бэһээт биһи токсоплазмозка бэрэбиэркэлиибит. Ол холобур онтон дьэ били анамнез диэн кини холобура куоскалаах туһуохту диэн. Холобур, онно биир оҕо кэлбитигэр куоскатын кытары постоянно хоонньоһон утуйар эбит. Аны биир иһиттэн аһыыллар эбит өссө. Оннук курдук кини таптыыр холобур куоскатын оннук олох буолуохтаах. Если бу хаһаайын куосканы дьиэтигэр ылан иитэр буоллаҕына, кини биһээт бу гельминта паразит утары эмин эмтээн киһи курдук сыһыаннаһан ииттэҕинэ, оччоҕуна биирдэ эрэ кини суһал бу тугу куттал үөскэппэт. Кэмигэр прививка им биэриэх. Оннук ыттаргын уонна иитэр киһи паразитка сыһынным диэтэҕинэ ханна обращайся гынарый уонна анализтара төлөбүрдээх буолар дуо? Итини холобур эттэххэ киһи паразитка сыһынным диэтэнэ аан маҥнай хаһан баҕарар терапевтан хаҕаланар. Ото киһи бу сыһынным диэн билэр дуу эбэтэр бэйэтэ билбэт дуу? Холобур итиннэ именно бу сыһынным диэн буота холобур киһи хоччоххойун таһаарар онно киһи хорохтор өйдөөн көрөллөр. Аха маҕан кыра маннык личинкэлэр баар буолаллар. Дьэ бу тугуй? Холобур ити Дифиллоботриоз киэнэ уһуннук таххар. Отон бычий степень диэнэ кини 5-6 күн буола-буола 5-6 маннык личинкэлэрин быраҕар. Ол иһин кини бычий степень гиэнэ буоллана түргэнник киһи бэйэтэ замети гыныан син. Ото дифиллоботриоз киэнэ буоллаҕынан уһуннук өр буолан баран таххар. Кини холур сыһыннахына икки ыйынан, үс ыйынан 10 метрэ буолан таххар. Кинилэр төбөлөр истиэнэ, кишечник истиэнэҕэ төбөлөр төллөн тистэринэн хахалыйтахна сыстан хаалаллар. Маҥнайгы симптомнара диэн буолар, бу киһи сылаабайдыыр, мэйиитэ эргийэр, аха, терапевка баран көрдөҕүнэ эозинофилия диэн аллергия курдук элеменнэр таххаллар. Дьэ, ол ону холобур илиистик сыһынна дааны барыларыгар уһуннук эозинофилия тахсыбат. Маҥнай организмҥа ханнык бар чужой, даже аа маҥнай апельсин сиэтэххинэ, организм буоллаҕына соһуйар, онно онно эппиэт биэрэр. Ол курдук, онтон ити паразиттарыҥ киирэн баран 10 сыл, 15, 25, особенно дифиллоботриоз. Кэнники кини эн бэйэҥ табаарыһыҥ буолан хаалар. Организм онно эозинофилия эҥин биэрбэт. Эн кини эниин кытта тэҥҥэ олорон доруобуйаҕын сүрдээҕин охсор. Битэмииҥин барытын сиир, хааҥҥын барытын анемиялатар, ол дьэ охсуута онно таххан кэлэр. Оччо хүүбэ хылы быһа бу киһи билбэккэ олорор. Ол билбэккэ олорор. Ол особенно дифиллоботриозка. Ото интербиоз острица кини олорор күн бириэмэтэ биир ый. Кини эбэһэт бээтин биллэрэр. 5-6 күнүнэн кини инкубационный оннук уже тыһы паразита таххан, утуйдуҥ да киэһэ таххан, кэнники анальная отверстие таххан сымыыттыыр. Дьэ онно баҕар баҕарыма кыһыйар. Аха, онтон сылтаан дьэ эбэһээт билэллэр, баҕар баҕарыма оҕо уже тарбанан барар, улахан киһи бэйэтэ чувствует. Дьэ оччоҕуна кини баран көрдөрүнүөн наада, анализ туттарыан наада. Ону наһаа түргэн. Урут били испискэннэн бары норуот барыта били испискэннэн хаһаллар, онно глицериннилэр, уонна онно көрөллөр, ити даже манык шторка кэннигэр биир сестра олорор буолар этэ. Урут билигин барыта санпин ол гынан бар анализ ылаллар. Ону биһи олох ити Роспотребнадзор олох бобор. Именно лабораториянан, именно санпинынан барта оҥоруохтаах. Сеп, онтон бу оҕобуллаана төлөбүрдээх ту сыаната төһө буолар диир? Так, поликлиниканнан буоллаҕынан ох, барта босхо. Олорор сиргинэн була босхо барта босхо. Ити клиническэй минимумҥа киирэр. Ханнык бар ыарыһах Егор Спиридонович Мен тилин таарыгыммытым ити. Холура киһи ыгайдьабын диэтэҕинэ хайаан да онну ыытыахха наада битти бастатан. Отон поликлиниканнан Егор Спиридонович билин кэпсиэхпиттэн. Туох Сылгы киһи биир сылга биирдэ эбэһээт ити обязательно оҥорор анализтардаахпыт. Онон ити ициглискини аналиһа эбэһээт киирэ сылдьар. Онон сыл аайы кини поликлиникаҕа кэлэр буолла даҕаны ити анализ оҥоһуллар. Балыыһа киирэн сытта да баҕар баҕарыма эбэһээт көрөллөр. Туох обращение барытыгар итини Оннук туттарбыккыт да мин оннук туттарыппын диэбэппин. Балыыһаҕа ыттын эбэһээт ылаллар. Аха. Тэ көрөөччүбүт кыттар истиэхэҥ эрэ алло. Алло. Алло, истэбит? Алло, истэбит? Алло. Алло, истэбит? Здраво. Манна иһиллибэт. Аха. Үтүө кэһэнди. Мен Дьокуускай куораттан вопрос ыйытаҕын. Угу, баалыста. Баһаалыста саҥарыҥ, истэбит. Ити бу манна араадьыйаҕа иһин наар ити Ангелина Петровна диэн быраас түөтэ наар биир хаапыла хаанынан биир хаапыла хаанынан бу паразиттаргын барытын көрөбүн диэн. Биир лабораторияларбыт онно көрөллөр дуо бу поликлиника лабораториялара. Күүстээх микроскоптаах кини. Сен өйдөөтүбүт аа махтал. Дьэ биир хаапыла хаанынан киһи бартын быһааран Хаапыла хаан диэн ити метод Шишовой диэн ааттанар атыннык. Ото Шишова метода туох диэн ол паразиттары көрөөһүн диэн буолбатах, уопсай комплекснай подходтаах методика. Ити би хаапыланы ылан көрөн то уопсай ити хаан туругун состояниетын көрөллөр. Итиннэ паразиты Төһө даҕаны ол хас да 12 да тыһыынча, сүүрбэ да тыһыынча төгүл лаатыннарбытын иһин паразиты иһин биир көрбөттөр. Тоҕо диэн хааныҥ барыта форменный элементтэн турар уонна бэйэтэ убаҕастаах буолар, онон ити элеменнары көрдөрөллөр. Ото уонна итиннэ мин тоһоҕолоо этиэм этэ ити интернекка эмиэ ото көрөбүт даҕаны ити иҥин араас статьялар барыта бааллар. Ити. Итинник булан, ити мин бэйэм санаабар туох диэн. Ити методика биһи дьонну дьоммутуттан хаччылааһына диэн саныыбын. Тоҕо диэн бу паразитология диэн отой туһунан специфичнай область буоллаҕа дии. Диагностикада даҕаны отой атын буолар, эмтээһинэ да отой атын буолар. Ону ити биир тыһыынчаҕа хаанынан көрөн баран дьэ 25 тыһыынча буолла 30 тыһыынчаҕа баат боҕотун дьэ туттаран ытыллар. Баат диэн биологически активный добавка. Онон бу паразит эмэ отой туһунан специфичный. Оччоҕуна биир хааппыланнан киһи паразиты баһарбат сирэдэҕит Онно итиннэ мин эбиэм этэ. Бу министерство доруобуйа харыстан министерствотын линиятынан государственная лаборатория итинник анализтар оҥоһулла. Ити барыта коммерческайдар. Урут ити дьиҥнээх эбитэ буоллар отто биһи былыр былыргаттан инник методика Билигин реклама барыахпыт, ол кэнтэ халга кэпсэтиэхпит. Чэ кэпсэтиибитин салгыахха. Биһэ көрөөччүбүт кыттыһар, бастаан оны истиэхэҥ. Алло? Алло, истэбит? Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен bir вопрос тахпын. Пожалуйста. Сүөһүгэ эхинокок ыарыыны булбут буоллахтарына, сүөһү этин сииллэр дуо? Сөп, махтал. Эхинокок диэн ити была биогельмин тиибит туох төрүүр ууһуур стадията лентиһэ кыра чиэрбэ ыттарга ылар ыкка бөрөҕө онтон была личиночнай стадията тайахха Ити сүөһүгэ баар буолуон сөп уонна киһиэхэ үөскүүр личиночнай стадия. Онно буоллаҕына сүөһүгэ холобур бу Семен Никитич Исаков диэн баар этэ. Ол кини штаммнарынан араарбыта. Ону сүөһүгэ кини үөрэппитинэн стерильнэй буолар эбит диэн. Олор сүөһү киэнэ. Онно сүөһү киэниттэн ыт эрэ ыстыан киһи ыстыбат тылларда. Ону ылан тэһэ быһаннан бараҕын киһи хонер. Олор эхинокок пузыря маннык туох курдук болар. Отдельно туспа. Эхинокок оччоно эхинокогунан ыалдьыбыт сүөһүнү Отон лаборатория билсэн көдүрүөхтээх кини. Аха, то кинилэр билэннэр, көрдөрөннөр этэллэрэ булу. Аха. Ону ылан быраҕан быраҕан бараҥҥыт ол эти сиэххитин сөп диэтэ. Ону дьэ ыт сиэтэҕинэ ыттан киһи ыстар. Аха, оччоно ыкка биэрбэт. Саһылтан ити эхинокогунан ити дьахталлар ыалдьаллар ди отоннуу сылдьаннан дэлби отону сиккэди били били ыт ити сүрээччи саһыл олор саахтара били туохта ону сиэннэр ыадьалар уонна тириини имитээччиктэр ыадьалар уонна баран булчуттар этэргэ дылы бэҕэ тистэргэ буолла диспансеризация ким эхинококка обязательно анализ туттараллар бутчуттар сүөһү көрөөччүктэр уонна ити зверофермалар тириини имитээччилэр. Олор обязательно истэнньэҥнэр Ити булчуттар били бөрөнү сүрэллэригэр Ага, уонна истэнньэҥнэр. Олор этэргэ дылы бирикээһинэн бары ити анализтарга бараллар. Биир көрөөччүбүт ыйыппыт. Булчуттар балаана ыттарын дегельминтизация оруохтаахтар. Олор тыаҕа бултуу бараллар дии. Уонна тайахтарын, кыылларын өлөрөн баран, олор оннук эхинококтаах тайаҕы булуохтаах, олор быарыгар. Ону тели быһан баран баар ыттарыгар быраҕан киирэн биэрэр. Оннук ол биэрии уохтаахтар сиикэйдии ыкка. Уонна тыаҕа желательно декриминизация эм илдьэ баран баран, онно тыаҕа декриминизация оҥорон баран дэриэбинэҕэ киллэрэллэр ордук. Таблетканан эмтииллэр. Ол аата? Ыттарын эмтииллэр. Ыттарын тыаҕа эмтээн баран. Аа, сөп сөп. Ыттарын идьэһидьэн булка идьэһидьэн баран эмтээн баран биирдэ киллэриэхтээхтэр диэн. Аха, өссө кэллилэр истиэххэ. Алло? Истэбит. Миэхэ буолан маннык вопрос бар. Анальный зуд диэн баар эбит. Ол оннугунан мин страдайдыыбын, ону буллаҕына анализ куруук туттарабын, ол туттардахпына буллаҕына куруук аналиһым үчүгэй буолар. Ону туох диэн быһаарыахха сөбө эбитэ буолла. Ону интернеккэ ыйан көрдөххүнэ араастаан эппиэттииллэр. Холобур, мин ини этиэм этэ именно острица Кинини анализка ылабыт диэтибит, именно соскоб. Ону холур биирдэ эрэ туттараллар уонна ой үчүгэй эбит диэн буолар. Даже министерство бирикээһигэр баар, эбэһээтиннэ үс түөх хонон баран хатылаан хатылаан өссө үс түөт кинилэр күн аайы таһаарбаттар сымыыттарын. Онон холобур ити биир биричиинэ буолуон иһин кини кыайан вовремя диагнозтамматахтар. Ол гынан баран бу аллергический зуд эмиэ туспа баар. Онно ол анальнай эрэ буолбатах, этэргэ дылы чараас органнарын барыта кыһыйан бараллар. Онтугун туох диэхпиний? Онон итини обязательно острица причинэтэ эрэ буолбатах, ол острица обязательно үстэ-түөттэ төхтөрүйэн туран туттарыахха наада. Чэ, вот эти туох дииллэр? Аллергия, астма курдук ыарыылар ити эмиэ паразиттан дииллэр. Ити төһө сөптөөҕүй? Итинни буоллаҕына холобур маннык диэн диэхпитин сөп. Астман хөптө уопсайынан бу аллергияттан буолар диэн хөп. Оҕолор оҕо эрдэххиттэн холобур саҕаланар. Онно төрүөтүнэн хас эмит кыра бырыһыаныгар холобур ити астрицалар ийэм буолуохтарын сөп кинилэр. Или бэтэр ол оҕо били наһаа 60% оҕобут туох астрицанан ыалдьар сөп да кинилэр бэйэ-бэйэлэриттэн сысталлар. Бу бу холобура кирдээх илиилэригэр манна уже сымыыттара баар, оонньуурдарын туталлар, онно сыстан хаалар, киһи хараҕар көстүбэт. Атын оҕо сүүрэн кэлэн ылар. Детсадтарга эгин бу сылдьар оҕолор сүрдээҕин хотуллаллар бэйэ-бэйэлэриттэн. Онтон буолланы холобура киирэн баран наһаа элбэх үөскээтэҕинэ холобура ол илиистик диэн ааттыыбыт дии сахалыы ол илиистиктэрэ даже тыҥатыгар сыыллан кытары тиийиэхтэрин сөп. Ол олох олох эмтэммэккэ өрүү бу өөр-дөр сылдьыбыт холобур сорох төрөппүттэр бар буолааччылар илиистиктээҕин көрө-көрөлөр даҕаны эмтээбэккэ эмтэппэккэ балыһа кэлэн көрдөрбөтөх дьоннор сөп. Ол олор оҕолоро дьэ кэлин уһугар тиийэн дьэ бу хөтөллө-хөтөллө сатаан баран бронхиальнай астма туруорбуттарын кэннэ оннугу булуохпутун эмиэ сөп. Сөп. Биһиэхэ эмиэ Истиэххэ, алло. Алло, здравствуйте. Ага, здорово. Бу соҕуруу куоракка сылдьан, например, Таилаҥҥа, Вьетнамҥа инник гынабытын сыппаһыт туонна хатан кэлэн билэбит эбит. Сөп, махтал. Таилаҥҥа дьон ыалдьыахха сөп. Холобура, былырыын аскаридозтаабыт киһи онно били араас оҕуруот аһылыгын, фруктаны иҥин сииллэр дибит да. Ол уһун ити фруктаннан, оҕуруотунан тарҕанар араас паразитарнай ыарыыны ыалдьыахха сөп, холобура. Да. Пистархоз да буолуон сөп, аскаридоз да буолуон сөп. Хайдах бэрэбиэркэлиэххэ Итинник элбэх түгэн баар. Оннук түгэн баар. Суши роллу сиэн баран эмиэ ыалдьаллар. Оччону дьэ хайдах гыналлар эмиэ кэлэн баран бырааска бараллар. Кэлэн бараннар булгуччу бэрэбиэркэлэниэхтэрин бырааска сылдьан. Онно уже быһаарыахха. Онно эмиэ ити аскаридоз буолбут буолла эмиэ биир күнүнэн эрэ анализтаммат. Эмиэ хаста да төхтөрүйэн көрүөххэ наада. Эппитим курдук, күн аайы тахсыбат. Гемоглобины сиир паразит баар буолуон сөп дуо диэн хайдах анализтаныахха сөбүй диэбиттэр эмиэ. Гемоглобины диэн. Гемоглобины сиир оттон ити билин эппиппит курдук ити дифиллобатриоз диэн оһоҕоско баар ди широкий лентец. Ити кинилэр дьэ өр хааҥҥар олороннор именно бу хаан эттиктэриттэн аһаан сиэн олороллор. Хэп да онон киһи холобура сүүрбэлии сыл холобур туох диэххэ сөбүй доруобуйата сүрдээх үчүгэй киһи кыдьыкты билимиэн сөп хүрбэ сыл тухары сөп онтон мөлтөх бу ырыган игин киһи олох хотору начаас билэр тоҕойдаргын кини гемоглобинин сиэн уже анемия үөскүүр хааны хутуллар буоллаҕа дии уже кини хылаабайдаан мэйиити эргийэн хараҕа хараҥаран диэбиккэ сразу быраастарга тиийэн кэлэллэр ол ата киһи бэйэтин куһаҕаннык хананна даҕаны Хими баран быраастарга кэлэн көрдөрүөхтээх. Аха, ону кэтэһэ дьыбаккыт бу гемалга миинбин сиир тухиэбэт ту Да, да, да. Бассейҥа саунаҕа киһи сыстыан хэп то диэбиттэр. Системна. Интервью в основном, да, бар Онто буолар. ол иһити бассейҥа сылдьарга ити справка көрдүүллэр эбэһэт. Уонна үс ый буола-буола обновляйся буолуохтаах ити справка. То ити бассейҥа хаама куттала диэн интервью алҕас киирэн хааллаҕын отто ити бассейн сууйааһына үрдээх ыарахан, ирдэбилэ да ыарахан уонна ити интервьюс бассейҥа өр санитарна барбакканы барар диэххин Оту бассейн уутун эмиэ хотору-хотору бербеккелии бо. Бербеккелииллэр эбэ. Оттон дьэ аҕас өрүскэ холобура киирэн хөтүрээтэххэ? Өрүһүн бара турар буоллаҕа дьэ сүрүктээх. Онно туохтануллар. Өрүс уутугар хуох. Хуох буолла. Күөлгэ баар буолуон син. Застойный күөллэргэ Стоячий ууга. Турар ууга. Турар ууга баар буолуон син. Турар ууга баар. Эп көрөөччүбү кыттыһар истиэххэ. Алло. Алло. Аха, здраво. Здраво. Тохтоох мин ыйытааргыным олохтоох сүөһү этин атыылыыр маҕаһыынтан ынах быарын ыллым, кыра быары. Ону буһаран сиэх буолбутун бүтүннүү хап-хачыгырас таас. Ол таас мин испэр кыратык киирдэ быһыылаах, үксүн бырахтым. Онтон таас сыстан үөскүөн сөп дуо диэн Сөп. Сөп. Махтал ыйытыыр ыйпыккар. Ити туох буолуон сөп. Холобур ити эттибит тугун аскаридан игин сайдарыгар миграция барар. Гепатопульмональный быар нөҥүө тыҥанан нөҥүө. Ол баран иһэн кини быарга инньэн хаалыан сөп. Холор личинката. Онно эмиэ тааһыран хаалар, туус мунньуллан хаалар. Онно ити таас курдук. Ол киниэхэ быарыгар, ээ, түгэр үөһүгэр иһин таас үөскэппэтэ буолар. Ол личинка кини хайдах буолар ije? Холор Баҕар сиэбитин буолуо диир. Баҕар Тааһыран хаалла диир. Өлөр ол личинка баран иһэн. Биологията оннук. Личинка ата өлбүт. Өлбүт, оны тааһыран туус Кини туох да буолбат, ыалдьыбат. Кини организмыгар таас эмиэ үөһүгэр үөскээбэт. Тоҕо этэр ким бу эппитим курдук куттахпыт аны ол кислотатын таһынан олох мясорубка курдук 2 миллиметрга тиийэ киирбит эттиги барытын илдьиритэр хэп онон барыта илдьирийэн баран дальше барар оһоҕоско уонна хоччохой буолан тахсан барар бу. Сөп, куоска туһуна эттигит, аны ыт туһуна этиҥ диэбиттэр. Дьиэ ыта холобура оҕо ыты кытта оонньуур буоллаҕына. Сete үккэ эттибит, ичэ эхинокок, альвеокок диэн эттибит. Оттон ким диэн бар, токсокороз диэн ыт, ыт гельмина листигэ. Ол буоллаҕына оҕо основном хыстыан еп ол токсокорозка. Онно мин эбиэтим лаборант киһи быһыытынан кини ол ыт хоччохойун кытта бу особенно песочница онно сыстар. Но ыттан бээтиттэн оҕо хыстыбат. Именно бу песочница оонньуу олорон илиитинэн таарыйан тутан ону айаҕынан киирэн дьэ онно сыстар. Итинниктэр биһиэхэ отон микроскобунан көстүбэттэр ити основной иммуноферментный анализ диэнинэн көстөллөр. Сөп, хеликобактер диэбиттэр. Хеликобактер туһунан тугу эмит этиэххит Бу олохотун Хеликобактер диэн буола бу бактерия. Бу хеликобактер буоллаҕына киһи куттаҕар үөскүүр. Уонна бу дьэ бу хеликобактер бар кислотнаһыттан да тугуттан да куттаммат бактерия. Бу хеликобактер эмиэ холобура тоҕуһандан дахха бырыһыан киһи бары хутуллан олорор хэп бу хеликобактерынан. Ол гынан баран Ол тоҕуһан бырыһыаныттан эмиэ мөлтөх эрэ организмнаах дьоннор бу хеликобактерга холобур бэринэн ыалдьаннар язва үөскүөн сөп уонна бу гастрит диэн били куттах ыарыыта. Онтон кэнники хутуллан дьэ үчүгэйдик эмтэммэтэҕинэ иҥин ырааһына ыарыыга кубулуйан сөп буоллаҕа дии. Гынан баран бу хеликобактер хэптэ өссө биһи умнуох уохтаахпыт Биир эрэ киһи семьяҕа ыалдьыбат. Биир киһи семьяҕа хеликобактердаах буоллаҕына, бу семья чисто бары хутуллар. Ити ложкабытынан, чааскыбытынан, иһит сүөр тряпкабытынан барытынан тиийдик холобур мачалканан. Оттон дьэ ити ыарыыны эмиэ хаан нөҥүө быһаараллар. Иммуноферментный анализ Итиннэ дыхательный тест бар. Хараахнай дыхательнайын диэн, хоччо хойунан диэн, хааңҥар диэн элбэх тугунан барытынан көрөҕүн. Сөп оччону итини быһаарыахха сөп диэтигит. Уонна эмтэниллэр ыарыы. Олус үрдүк эмтэниллэр. Эхинокок диэн паразит эмтэнэр дуо диэбиттэр. Мин эмтэммэт диэн истибитим диэн биир киһи ыйытар. Лечебная стадия то есть операционная эрэ. Оперативная эрэ. Оперативная эмтэ. Дьэ, таах ууга хуйан баран фрукта бөҕөнү оҕолорго биэрэбит диэбиттэр. Дьэ хайдах харыстыыбыт өччөҕүнэ диэн. Көннөрү уунан суулуннаҕына Хаттаан баран сиэн дьэ. Үөнэ өлбөт да. Ити уугар хуйуллуохтаах да хайдах да. Дьэ оҕобутун хайдах итиннэ хайыыбыт Ото билигин итиннэ туох. Фрукта хуйарга ото билигин средство элбэх. Ити дезинфицирующай раствордар да бааллар. Ото биһиги билирбит те фруктаны хуйан баран хаҕын ылан баран сиэбит ордук буолар. Хаҕын ыраастыыргытыгар буолан өссө этиэмэтэ бу билиҥҥи фрукталар кэлэр тас дойдуттан кэлэр фрукталар бары сүрдээҕин антибиотигынан обработкаланан баран кэлэллэр. Тоҕо өр баҕа бу биһи прилавакпытыгар буорту буолбакка сыталларый дии. Ол иһин ити антибиотигын Халгы реклама кэнтэ. Сөп, телефон кэллэ, эрийэн кэллилэр истиэххэ Алло. Алло. Здорово. Здраволору. Бу эфир дии? Эфир, аха. Пожалуйста. Мин тугу ыйтардым. Ити туох паразиттар личинкалара оҕо илиититтэн оонньууругар иҥин сыста утуйар таҥаһыгар сыстан хаалар диэн дии. Ону буоллаҕына туох кварцевай лампаннан өлөрүөххэ сөп да. Кварцевай лампанан хомойох иһин олох өлбөт. Ити утуйар таҥаһын игин бүтүннүү суйан бараҥыт эбэһээт өтүүктүөхтээххит. Икки өттүттэн Икки өттүттэн аны туран. Турусугун майкатын күн айы уларыттан олох хас күн айы сууйа-сууйаат олох икки өттүттэн өтүүктээтэххитинэ биирдэр өлөр. Аны тугун буоллаҕына обработкалыгыт оонньуурун бүтүннүү. Пластилин бар дии, оҕолор пластилинын оонньууллар. Диһиннэ олох просто элбэх хаалар сити пластилинга. Ону үчүгэй эмтэнэн-эмтэнэн баран, холобура, ол пластилинын эмиэ ылан оонньоотоҕуна, хим бир хыстар уже. Потому что онно сымыыттара бүтүннүү онно хаалаһытар буолаллар. Сөп, эйиэхэ ыйытыы баар да оҕолор? Быраҕан. Билиҥҥи бу үйэҕэ японскай кухня наһаа мода буолла дии, саха сиригэ тум барытыгар дии. Ону ити сушиттан игин бу паразиттар төһө үрдүгүй бырыһыаннара ысталлара. Ити этэргэ дылы боростуой художественный киинэҕэ да көрдөххүнэ кыдьык итини подтверди гыналлар. Билигин үксүн коммерческайдар туохтуулартан бэрэбиэркэ баар күүстээх Роспотребнадзор иҥин өттүттэн иһин үчүгэй буолуо дии. Ол гынан баран иһин биир ханна эрэ сыыһа халты кирдээх оҥорордор эбэһээт баар. Онон сыстыахха син. Оттон телевизорынан да иһиттэхинэ омук сиртэн биһиэхэ сүрдээх качественнай хуох балыктар кэлэллэр. Уже сыстыганнаах, уже сыстыбыт. Ол иһин эрэниэххэ наада. Конечно, үчүгэй кафеларга сылдьыахха наада. Этэргэ дылы бэрэбиэркэлэнэн этэргэ лицензиялаах бэрэбиэркэни барар көҥүллэммит сирдэргэ. Оннук маннык кафеларга, кыра забегаловкаларга мин санаабар кутталлаах. Сөп. Өссө ыйыталлар биһиттэн көрөөччүлэрбит. Баһаалыста. Алло. Алло. Аха, истэбит. Алло, үтүө киһини. Үтүө киһини. Дьиэҕэ-уокка саамай боростуой уонна туһалаах Оҕуруот аһын фруктаны сууйар ньыма ханныгый уонна илии суунарга суох хозяйственнай мыло, десертнай мыло диэн аныгы средстволартан атын тугу сүбэлиэхпин сөбүй? Сөп, махтал, үчүгэй ыйытыы буолла. Ото ти билигин холобура биһиги сиртэн уопсайынан бу оҕуруот аһа сыстар диэн сайын холобура ити оҕуруоппут аһын дьэ оҕуруоттан хостоон киллэрэн бараммыт итии уунан бастаан кран аннынан уунан хэп төчүдүк сууйаҕыт буора биирдэ хаалбат гына онтон эбиһээт итии уунан дьэ кутуоххутун наада онтон биһи онтон били Хаһаайыстыбаннай мыыла хэптэ. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы хаамай үчүгэй дезинфицирующай диэхпитин баҕарабыт. Илиини суунарга эбиһээт кухня хаһаайыстыбаннай мыыла турар буолуохтаах. Хаһаайыстыбаннай мыыла хас бырыһыаннаах? Хеттуон икки бырыһыаннаах обычный диэн ат хайаннар. Онтон дегтярнайын болланы үксүн тирии ыарыытыгар туһалаах. Кини оннук обеззараживайдыыр били оннук туга хуох свойствота. Сөп. Бу мин оҕом астрицалана сылдьыбыта диэбит, сылга иккитэ эмтэммитэ. Ол үрдүнэн хаалыан сөп дуо диэбит. Ол үрдүнэн, видимо, хаалбыт быһыылаах, ону ити хайдах гынан эмтэнэбитий? Хаалан буоллаҕа дип, туох да хаста эмит ыалдьаллар, хэттэҕэ уоҥҥа тиийэ. Дьэ, чоо Билэ хайдах пипи гыналларый? курдук оонньуурдарын эйин бартын кыайан обработкалаабатах буоллаххытына, ол оонньуурдартан кинигэлэртэн арахсаргытыгар тиийэҕит. Бырахтаххытына биирдэрэ. Холуордаах уунан уонна туох бар бу поверхнаһын бүтүннүү дьыбааны игин бартын сууйан сотон. Сөп, өссө эрийдилэр, истиэххэ. Алло. Алло. Аха, здраволорун. Здорово. Гемосканирование результаты төһө сөптөөҕүй уонна кинилэр анаан кэмсэнэн эмтэниэхпин сөп дуо? Маарыын эппиппит гемосканирование туһунан оттон Ити биир хаапыла. Биир хаапылабыт. Онон ити киһи ити результат отто киһи улахан итэҕэйбэт. Уонна эмтээһинин эмиэ эппиппит ити биологически активнай добавкаларда кинилэр рекомендациялар. Оччону маннык тиэтэн кэбиһиэххэ көрөөччүлэрбитигэр биир хааппыла хаанынан паразиты кыайан быһаарбаттар. Кыайан быһаарбаттар. Единственное биир метод бар ити малярия диэн ыарыыны ити метод толстой капли диэн. Ол ол онон эрэ малярияны эрэ туруоруохха сөп ито опыттаах лабораннар көрөн быһаараллар уонна ол атын биир хаапыланан паразиты киһи кыайан быһаарбат. Малярияны именно бу государственный лабораторияларга именно специалист, сертификаттаах специалист оҥорон, көрөн оҥорор. Уонна санитарнай быраабылан барытын туһулан лицензия ылыллыбыт на работы с третьей, четвертой групп патогенности диэн көҥүллээх эрэ дьоннор оҥороллор. Ити омук ириттэн дьэ кэлэрбитигэр эмиэ хайыахта хайыахтаах эппит той. Көрүнүөхтээх эппит, эмтэниэхтээх эппит бат да хонтуруолга Омук сиригэр сылдьан баран кэлэн туохха тимитигэрийдаҕына булгуччу медицинское учреждение бырааска булгуччу көрдөрөх суохха наада. Уонна ити кэлии. Үүнээйини, кэлии кыыллары эмиэ эһиги үчүгэйдик көрөр буоллаххыт дии? Кэлии үүнээйини көрөллөр. Оттон 294 федеральный сокуонунан үс сылга биирдэ бэрэбиэркэлэнэллэр. Биитэр холобура киһи бэйэтэ жалоба иҥин биэрэр буоллаан эрэ биирдэ бэрэбиэркэ барар. Ол уһун били 100%-на хайдахтаан барытын полностью гарантиялыыр холобура биһиги Оттон таможена аһаллары эмиэ бэрэбиэркэлэнэр буолар. Таможеннааһыллары оттон көннөрү декларациялара иин онтулара мантылара иһин Сертификат бэрэбиэркэлэнэр буоллаа дии. Туо документ ирдэнэрэ булгуччу барыта баар буолуохтаах. Сөп. Сэрийдилэр истиэххэ, алло. Алло. Истэбит? Ага. Алло. Э, истэбит биһэ игин. Алло, дорооболорун. Дорообо. А, үһэ бүтэйдим а. Ити куру ити үһэ, э, у, э, туох сайҕалы дии. Вот өрүстэр Аны ити ыйтаарылабы дэ Бүлүү өрү Бүлүү өрүһэ куруук хайҕанар да ол айылаҕа. Аха. Ити били маҥан өрүскэ өтүүлүүргэ куттала суох өрүс уута бара турар диэбиккит. Ол иһин ити Бүлүү Бүлүү өрүс оннук хайҕана турар дуо диэн ыйыталлар. Аты ууну кытта туста турар булла. Тугун Камбан бу улахан өрүстэр протокалаахтар, заливтаахтар онно эмиэ стоячий уу бар. Ити дифиллоботрион инник турар ууга хайдар. Холор бу Лена өрүскэ холор ити хайа үрөхтөрүөр дифиллоботриоз улаханнык көстүбэт. Бу собо үөнэ хайдах дьүһүннээҕий уонна төһө уһуннааҕый диэн ыйыппыт. Собо үөнэ. Собо үөнэ ити собо бэйэтин киэнэ. Лигулез диэн эбэтэр диграмоз диэн икки көрүҥэ бар. Ол буллаҕына хопто, половозрелая стадията хопто оһоҕоһун иһэр үөскүүр. Отече личинката туга собо оһоҕо этен иһигэр брюшной половина. Ону биһи хайдах Киһиэхэ туох да куттала Э куттала суох диye. Сөп. Салгыы туох диэбиттэр? Батын вопрос киирэн хаалла. Эһиги ыйытардааххыт тоҕо? Ыйытыы бөҕө, хоруй бөҕө. Миэхэ бу вопрос бар Ити биһи кэстербин дьоннор наар ити кыыллартан иин дьаллар быһаахти. Онтон ити бу кыракый үөннэр көйүрдэр бааллар дии. Ити бырдахтар, сахсыргалар. Онтон эмиэ ыалдьахтарын сөп то ыстаатахтарына гин диэн. Үчүгэй вопрос. Бити бу кэнники бириэмэҕэ туохха ыттарга дирофилариоз диэн ыарыы ынырык элбээтэ. Туох ити нематода тугулук чиэрбэ сүрэҕэр үөскүүр. Ол буоллаҕына переносчигынан трансмиссивный ыарыы переносчигынан комар буолар. Ити кэлии ыттары кытта кэлбит быһалаах бу 2 тыһыынча сыллардаахтан ыла олох ыттарга сотору-сотору көстөр. Ити ыарыы киһиэхэ эмиэ ыстыан сөп. Ол иһин ити ити өттүнэн үөрэтиэххэ. Ити Сөп, билигин өссө биир бүтэһик звонок истиэххэ, ол кэнниттэн түмүктүөхпүт. Алло? Алло. Алло. Алло, истэбит? Ага, дорообо. Алло, дорооболорум. Дорообо, саҥар, истэбит? Аха, бу Сунтаартан эрийэбит. Сөп, түргэн оҕустук. Сунтаартан эрийэбит. Түргэн оҕустук ыйыт. Биһиги бириэмэбит ыгым. Суох, ити үөннэри өлөрөргө ханнык эм эм үчүгэйи холобура. Сөп, махтал. Махтал түргэн маҕайдык. Оттон паразитология эмиэ баарын специфичнай, онон манна ааттарын ааттаабаппыт, быраас аныыр. Уонна бу эм бэйэтэ токсическай действиелаах, онон хас биирдии киһиэхэ индивидуальный подбор, киһи киилэтиттэн таххар, Ити курдук. Уопсайынан паразиттартан бартыттан киһи түөрэр диэххэ наада. Эмтэниллэр. Эмтэниллэр. Ити ыарыылар бары эмтэниллэллэр. Кэмигэр бырааска Эһиги булланы бырааска барыаххытын эрэ наада. Уонна анализкытын туттарыаххытын эрэ наада. Уонна өссө тугу этэбитий? Илигити сууна сылдьыҥ диибит, сиикэй ууну химэҥ диибит. Балыктары үчүгэйдик буһаран, Балыгы үчүгэйдик буһаран, эти эмиэ үчүгэйдик буһаран баран сиибит. Өссө тугу этэбитий? Уонна уопсайынан санитарнай нуорманы тутуһуҥ диэн этэр буолбут дии. Оччоҕуна ханнык да ыарыыга ыалдьыахпыт суоҕа. Оннук бо. Он доруобай буолуҥ диэн. Аха. Спортунан дьарыктаны. Чөл доруобай буолуҥ. Өйгө санааҕыт эмиэ ыраас буоллун. Чэ манан биирини түмүктүүбүн. Аны олох үһүгэр